Bon nochi rumannan, Dios bendiciona bosnan. Bon bini na nos servicio di djasabra. Sí. Bon bini na na nos servicio. Mi ta mi ta invita bosnan lanta para, por favor, anto laga nos haci oracion. Danki Tata Santu pa bo presencia, pa bo fieldad, Señor, pa laga nos bin un bia mas, Señor. Awe nochi nos por duna bo alabansa, adoracion, Señor. Ta un momento especial unda bo pueblo ta bin dilanti bo y ta ofrece su adoracion, ofrece su atencion, atencion completo pa bo palabra, pa bo presencia, Señor. Laga bo Spiritu, Señor, toca nos, Señor. Ministra nos, Señor. Manera nos ta ministra bo curason, Señor, cu adoracion. Ministra nos, Señor, cu bo palabra, cu bo Spiritu, Señor. Danki pa e comunion cu nos por tin cu bo, Señor. Danki, Dios di universo, Dios eterno, Señor. Nos ta bendicion'é, nos ta bendiciona bo nomber, Señor. Abo so ta nos Dios, nos Señor. Nos ta duna bo adoracion, Señor. Bo ta grandi, grandi, halto y elevá, Señor. Bo ta un Dios di milager, Señor. Bendiciona ta bo nomber, Señor. Bo ta nos Dios. Abo ta nos Señor. Abo ta, Señor, nos Doño. Abo ta, Señor, único, fiel, Dios berdadero, Señor. Laga nos alabá Señor ku húbilo. Laga nos a adorá Señor den spiritu i den bèrdat. Laga nos lanta nos mes, lanta nos adorashon, lanta nos kurasonnan na dje den adorashon. Den nomber di Hesus. Danki Señor pa e momento aki. Abo ta nos Dios. Aleluya! Aleluya! I si ta posibel awenochi, laga nos alsa nos mannan awor aki kaba. Pasobra nos ta bai kanta n'e Dios ku hasi awa biña, esun ku a parti awa na dos, esun ku hasi siegu mira. I si bo a bini awenochi aki den nan ku un deseo grandi di toka Dios, laga nos kuminsá hasiel awor aki. Alsa bo mannan i bisel e tur kos. Oh, oh, yeah. Hallelujah. Yeah. Oh. Water you turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like you. Our God is greater. Say, our God is greater. Our God is stronger. But you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God, our God, our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Healer, awesome in power. Our God, our God. Laga nos hasi un poko sonido pa Señor awenochi. Awe murayanan tin ku basha bou, pasobra nos fe ta fiká riba esun ku ta sintá na man drechi di Tata. Su nomber ta Kristu Hesus. Hey! Water you turn into wine. Esei ta Kristu hasié. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. One, two, three. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like Our God is greater. our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? Then what can stand against? Then what can stand against? Oh. Bring it down, bring it down. One, two, three, say. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome. Awesome in Power, our God. Sing it one more time, sing it one more time. Our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God. Our God, our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God, our God, our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God, our God. Bring it down, bring it down. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then come on, say it. Hey. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? Then what can stand against? Then what can stand against? Hallelujah! Hallelujah! Laga mi tende gritu di hallelujah! Well, promé ku nos sigui, nos sigui bai dor. Awe nochi nos a bini djasabra anochi aki. Por ta bo ta kansá, si boodschap ku esei nan. Anto bo a bini djasabra anochi aki. Pero nos no ke pa nos bai mesun kos bèk, amèn? Amen. Nos no ta bai mesun kos, amèn? Nos ta bai den fe. Si por, si por, laga nos klap nos man un ratu asina aki. I dikon nos ta klap nos man, pasobra nos bisa kada bes ku nos klap nos man asina aki, nos ta benta e forsa ku ta tene nos abou. Bisa. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? That when our God is for and who could ever stop us? And if our God is with us, we say, okay, man, hey. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then who can stand? Hey. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is, then what? Then what can stand against? Then what can stand against us? Niemand, no one. Then what can stand against? I laga nos tambe sigui. One, two, bring it down, say. Our God is greater. We say. Our God is strong. Say. God, you are higher than that. Hey, hey, hey. Our God is healer, awesome in power. Our God. We say, "Vamos, minha massa." Our God. Hey, one, two, three, say. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Laga un gritu di húbilo pa e anochi. Esaki ta un kuminsamentu ku Señor. Su bendishon ta drama pa bo. Aleluya, aleluya. I sin mira nos ta aseptá. I sin mira nos bida. Sí, Señor. Hasi bo trabou e nochi. Aleluya. Oh, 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 oh. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Dios ta bon. Amèn. Laga nos risibí ku un fuerte aplouso nos dansgroep ku tin awe nochi. Divine. M'a bisa nòmber bon? Divine. M'a bisa nòmber bon? Divine. Señor, eres toda la luz que guía mi camino, el faro en mi ventana. Y tú que guiaste por desiertos a Moisés y a tus siervos, te agradezco con mi alma. Y cuando todas las luces del mundo ya pierden su brillo, no perderé mi fe. Y cuando todos te olviden, el oscuro domine, sé que te encontraré. Y yo me entrego a tu gloria, señala mi historia, yo siempre te adoraré. Y si las luces del mundo ya pierden su brillo, no perderé mi fe. Guíame, guíame, Como los mares el mundo se abrió a tus pies, nos enviaste la fe y el amor. Nos abriste las puertas al reino de la luz, liberaste a tu pueblo, Señor. Muéstrame el camino, mi vida es tuya, Señor. Te daré mi corazón, guíame. Las luces del mundo ya pierden su brillo, no perderé mi fe. Y cuando todos te olviden, el oscuro domine, sé que te encontraré. Y yo me entrego a tu gloria, señala mi historia, por siempre te adoraré. Y si las luces del mundo ya pierden su brillo, no perderé mi fe. Guíame, guíame. Aleluya. Danki Señor. Semper ta ku nos. Bo ta semper ku nos. Nos por kere den Bo. Nos konfiansa ta den Bo, Señor. Mi ke skucha e bos di Señor, hasi lokual e ta manda nos, no preokupá pa mañan, paso e tin nos bida den su man. I prueba lo bin. Doló por acerca mi e, pero un cos mi sa, e tin nos vida den su man. Aunke tormenta ta bin, agua fuerte ta cay, bientu ta supla duru, mi sa cu bo t'e, mi sa cu bo t'e. Den tur momento difícil, tempu di prueba, no ta mira un salida, Señor, mi sa cu bo t'e, mi sa cu bo t'e. Mi ke skucha e bos di Señor. Laga nos kant'é. Mi ke skucha e bos di Señor, hasi lokual e ta manda nos, no preokupá pa maña, paso e tin nos bida den su man. I prueba lo bin, doló por acerca mi e, pero un cos mi sa, e tin nos bida den su man. Aunke tormenta ta bin, agua fuerte ta cay, bientu ta supla duru, mi sa cu bo t'e, mi sa cu bo t'e. Den tur momento difícil, tempu di prueba, no ta mira un salida, Señor, mi sa cu bo t'e, mi sa cu bo t'e. Aunke tormenta ta bin, agua fuerte ta cay, bientu ta supla duru, mi sa cu bo t'e, mi sa cu bo t'e. Den tur momento bo t'e, den tur momento difícil, tempu di prueba, no ta mira un salida, Señor, mi sa cu bo t'e, mi sa cu bo t'e. Bo ta nos baranca, Señor, baranca fuerte. Bisa cu nos, baranca fuerte. Baranka fuerte. E ta mi baranka fuerte. Baranka fuerte. Baranka fuerte. Lo mi alsa mi bista na serunan, di unda mi yudansa ta bin, e ta bin di Señor, di Señor. Lo mi alsa mi bista na serunan, di unda mi yudansa ta bin, e ta bin di Señor, di Señor. Lo mi alsa, lo mi alsa mi bista na serunan, di unda mi yudansa ta bin, e ta bin di Señor, di Señor. Lo mi alsa, lo mi alsa mi bista na serunan, di unda mi yudansa ta bin, e ta bin di Señor, e ta bin di Señor, di Señor. Lo mi alsa mi bista, mi bista na serunan, di unda mi yudansa ta bin, e ta bin di Señor. Di Señor. Iglesia, un dia mas, laga nos bisa. Lo mi alsa mi bista na Serunan, di unda mi yudansa ta bini, e ta bin di Señor, di Señor, e ta bin di Señor, di Señor, e ta bin di Señor, Señor. Si abo ta ku nos, Señor, no tin tormenta, no tin awaseru, no tin enemigu por lanta kontra nos. Bo ta nos yudansa, Señor. Bisa bo mana. Bo yudansa ta bin for di Señor di ehérsito. E ta bin di Señor, di Señor. E ta bin di Señor. E ta bin di Señor. Di Señor. Señor. Lo mi alsa mi bista na serunan, di unda mi yudansa ta bin, e ta bin di Señor. Oh, di Señor. Señor. Lo mi alsa mi bista na serunan, di unda mi yudansa ta bin, e ta bin di Señor. Di Señor. Lo mi alsa mi bista. Señor. E ta bendisé nos. Nos por clama na bo, Señor. Aleluya. Den momento di angustia, den momento di necesidad, Sí, Señor. den momento triste, den momento di alegria, Señor, nos por bin dilanti bo. No ta importa, bo ta cu nos. Bo t'ey, Señor. Nos ta alaba bo, Señor. Nos ta adora bo, Señor. Sí, Señor. Nos sa cu bo ta move, Señor. Mei di nos. Señor. Voy a alabar. Voy a alabar. Sí, Señor. Voy a alabar. Sé que algo sucederá. Sí, Señor. Voy a adorar. Voy a adorar. Voy a adorar. Sé que algo sucederá. Voy a adorar. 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 Sé que algo Sucederá. sucederá, sucederá, sucederá. Sucederá. Sé que algo sucederá. Nos tur canta sucederá. Sucederá. Nos ta kere, Señor. Sucederá. Sucederá. Sé que algo sucederá. Voy a clamar, Voy a clamar, voy a clamar, voy a clamar, Señor. Voy a clamar. Sé que algo sucederá. Voy a clamar, voy a clamar, voy a clamar. Sé que algo sucederá. Oh, sucederá, sucederá, sucederá. Sé que algo sucederá, sucederá, sucederá. Sucederá. Sé que algo sucederá. Sucederá, Sucederá. Sucederá, sucederá. Oh, sucederá. Sé que algo sucederá. I awe nochi nos ke pa bo tin e bista di fe. I no e bista di e bochincha ku nos ta sigui nan, pero pa nos por lanta para tin nos bista di fe. Pasobra tin un orashon ku no ta wòrdu skuchá. Ku nos mes ta tur dia i bo sa no ta wòrdu no ta pasa, no ta pasa. Esei ta otro realidat ku nos ta biba den. Pero awe nochi nos ke pone otro statement. Kaminda ku nos ta bisa ku nos boka ku e ta bai pasa. Lo kual ku nos no mira, lo kual ku nos no ta sinti i lo por lo kual ku ta hopi imposibel. Awe nochi nos ta bai establesé un bista di fe. I nos ta alsa nos man i nos ta kuminsá gradisí Señor pa lo kual ku e ta bai hasi den nòmber di Kristu Hesus. I tantu ku nos ta disiendo, nos ta sucederá, sucederá. Oh, sucederá. Sucederá. Sé que algo sucederá. Yeah. Sucederá. Aleluya, aleluya. Oh, sucederá. Sé que algo sucederá. Nos fe ta papia e nochi. Nos ta bisa, Señor, nos ta mira bo. Señor, nos ta mira bo. Señor, nos no ta sinti nada, pero nos fe ta bisa, e lo bai pasa. Tur e orashonnan den sekreto, Señor Dios. Tur e lágrimanan, Señor Dios. Tur e ayuno ku nos tabata tin. Nos yunan lo wòrdu salbá. Nos lo bai tin e doorbraak na nos trabou. Nos famia lo ta salbá. E, e, e malesanan lo wòrdu, lo, lo, lo wòrdu saná den nomber di Cristo Jesus. E lo pasa den nomber di Señor Jesus. Aleluya. Yeah. Sucederá. E lo pasa den nomber di Cristo Jesus. Sucederá, sucederá, sé que algo sucederá, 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 sé que algo sucederá, sucederá. Sucederá. Aleluya. Sucederá. Aleluya. Lo cual como viene no escucha y dice no mira. Sucederá. Awe nochi nos ta kere ku algu lo bai sosodé. Awe nochi nos ta kere ku algu lo bai sosodé. Awe nochi nos ta kere ku algu lo sosodé. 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 Den nomber di Cristo Algu lo Jesus. sosodé. Algu lo sosodé. Algu lo sosodé. Algu lo sosodé. Algu lo sosodé. Mi ta kere. Bisa ku mi ta kere. Bisa ku mi ta kere. Lanta bo bos. Bisa mi ta kere. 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 Elías a bisa Ahab ku awaseru lo bai yobe. Elías a bisa Ahab ku awaseru lo bai yobe. El a bisa su sirbidó, Subi seru, wak pa mi e nubianan ku ta serando, so awa lo bai yobe. E sirbidó a baha. E sirbidó a baha tristu. E di ku, ah, e di ku Elías, Ma mira si un man chikitu so di nubia. Elías a bisa Ahab, Prepará bo kabai, so awaseru lo yobe. Awe nochi prepará bo famia, prepará bo yunan, prepará bo mes, pasobra awa lo yobe. Awa lo yobe. Bo ta kere? Bisa ku bo ta kere. Lo sosodé. Lo sosodé. Lo sosodé. Mi ta kere. Mi ta kere. Awa lo yobe. Mi ta kere. Mi ta kere. Awa lo yobe. Ta tin un otro profeta. Un gran profeta se ta Eliseo. Eliseo a bisa ku lo ta tin hamber. I bèrdat tabata tin hamber. Nos kòrda e storia di e kuater leprosonan. Despues Eliseo a bisa ku lo bo sa no haña di kome. E rei a sali ku un ehérsito pa bai pa mata Eliseo. Pasobra Eliseo a bisa ku ta tin hamber. E sirbidó di Eliseo a sali pafó. El a mira e ehérsito ku e rei pa bin kaba ku un hòmber. Enemigu ke bin kaba ku nos pasobra Dios ta bendishoná nos. Enemigu ke puri nos traba pasobra Dios ta bendishoná nos. Pasobra hopi bia nos tin miedu, hopi bia nos no ta mira ku nos wowonan e bendishon di Dios ku Dios di ku nos ta haña ku awaseru lo yobe. Ora ku Eliseo a sali, e sirbidó di kuné, He, Eliseo, spantá! Ta un ehérsito rondó di nos. Nan a bin pa mata nos. Eliseo di nan, Keda trankil. Awe nochi keda trankil. Si Dios primiti bo algu, e lo kumpli ku bo. Si Dios sabe, awaseru di bendishon ta bin, awaseru di bendishon ta bin. Anto ora ku Eliseo di kuné, keda trankil. Ki Eliseo a hasi? Hasi orashon. Kiko e hòmber su bista a hasi? Habri. Kiko el a mira? Un ehérsito di angelnan di Dios ku ta kubri Eliseo. E mesun angelnan ei lo kubri nos tambe. So yobida lo yobe. Awaseru lo yobe. Awaseru lo yobe. Awaseru lo yobe. Alsa bo man i alabá Señor ku mi. Hey, nos ta alabá bo, Señor. Nos ta glorifiká bo, mi Rei. Nos ta alabá bo, Señor. Bo ta grandi, maraviyoso. Todopoderoso i Rei di reinan. Haz llover, Señor Jesús, derrama lluvia en este lugar. Ven con tu rio, Señor Jesús, a inundar mi corazón. Haz llover, Señor Jesús, derrama lluvia en este lugar. Te pedimos, Señor. Ven con tu rio, Señor Jesús, a inundar mi corazón. Canta con mi haz llover, haz haz llover. Abre las puertas. Del cielo haz llover, haz llover. Abre las puertas del cielo. Haz llover, Haz llover, haz llover. Abre las puertas del cielo. Haz llover, haz llover. Abre las puertas del cielo. Yo veo una pequeña nube de tamaño de mano de hombre y esa es la señal que la lluvia va a caer. Yo veo una pequeña nube de tamaño de mano de hombre y esa es la señal que la lluvia va a caer. Aleluya. Haz llover, haz llover. Abre las puertas del cielo. Haz llover, haz llover. Abre las puertas. Haz yobe. Abre las puertas del cielo. Oh, sí, Señor. Tata Santu, mi ta yama Bo danki pa Bo palabra. Mi ta yama Bo danki pa alabansa. Mi ta yama Bo danki, Señor Dios, Tata, ku Abo ta presente awe nochi, Señor, meimei di nos. Habri wowo di kada un kurason, Señor Dios, Tata, pa nan por risibí di Bo palabra awe nochi, Señor. Tata, mi ta yama Bo danki pasobra, Señor, Abo ta Dios. Un fuerte aplauso pa Dios. Un fuerte aplauso pa Señor. Ruman tur bon nochi, bon nochi. Dios benshoná boso. Esnan tambe ku ta mira nos via live stream. Un felis anochi pa boso tambe. Awe ta un dia spesial pa mi. Ora ku pastor bisa mi ku mi ta ku prediká awe, mi ta ku nek ke sa ku ki dia awe ta. E di ku mi awe ta djasabra. Mi di ku ne si, mi tambe sa ku ta djasabra. E di mi sa tambe ta ki dia awe ta. E di ku mi ta dia ku bo ta hasi ai. Mi di ku ne, ta bon. E di ku mi bo ke mi kambia dia? Mi di ku ne no, laga e dia keda numa. Mi ta prediká tòg awe. So Dios ta bon, ta bon pa duna Dios tambe un alabansa, duna Dios lokual ku tin na bo kurason. 63, hopi hende no ta gusta bisa na edat, ami si ta bisa mi edat normal. 63 aña pasá mi mama a engendrá mi, tresé mi riba mundu. Dios a saka mi for di tantu simia ku tabata tin i a forma mi den bariga di mi mama. Mi ta hopi orguyoso di bisa ku mi ta yu di e señora ei, awe e no t'ei. Nos a lanta den kosnan hopi malu, pobresa, pero ami ta ama Dios danki ku lokual ku mi ta awe. Pasobra mi ta tin e mama ei komo mi role model. Mi no ta tin niun hende ku ta tin plaka òf artistanan famoso. Mi ta tin e señora ei komo mi role model. Un señora ku a traha duru, un señora ku a lucha, un señora ku no ta tin bèrgwensa, un señora ku no tabatin skol fes ku dieskuater aña el a sali na estado. Pero un kos ku el a siña mi, lucha pa lokenan ku bo ke yega na dje. Anto esei m'a tuma over fe dje. Esei muhé ke tabata ta un negashante, un komersiante, si e mes ta sa. Tabata bende su birechinan, bende su pindanan. E tabata ta hasi tur lokual ke tabata ta ke por a hasi pa e yega na su sèn. Anto awe mi ta gradisí Dios pa loke ku Dios a hasi pa mi, loke ku Dios ta hasi awor aki pa mi i loke ku Dios lo bai sigui hasi. I mi sa ku no ta fásil pa ora ku Dios ta bezig ku bo, ora Dios ta bezig, pasobra Dios tin un propósito pa mi den mi bida. Pasobra ora nos lesa den Beibel, nos por lesa diferente profetanan ku Dios a yama pa kumpli ku sierto tareanan. Siman pasá pastor Malon a papia di un señora profeta i alabes e tabata un wes. Di Israel dor di su fe i konfiansa den Dios, Dios a dun'é viktoria riba su enemigunan. Pero ora nos lesa historianan di e profetanan, hopi bia nan bida no tabata bai fásil, pasobra nan tabata enkontrá oposishon. Na momento ku nan haña un enkargo pa kumpli kuné pa Señor. Nos ta kòrda historia di e profeta Nehemias. Na momento ku el a haña enkargo pa bai Herusalèm pa rekonstruí e muraya di Herusalèm, el a haña oposishon di Sanbalat i Tobias. Nan kel a strob'é pa e rekonstruí e muraya di Herúsalèm. Pero Nehemías a haña un yamada, i e yamada tabata ta ku e propósito pa bai i rekonstruí e siudat, e muraya di Herúsalèm. Pero awenochi ami ta bai kompartí ku boso di un otro profeta ku su nòmber ta Jeremias, ku tambe a eksperensiá oposishon i asta sufri violensia na man di su mes pueblo. Pa motibu ku e tabata ta kumpli ku e tarea di Señor pa atvertí e pueblo pa loke ku ta bai pasa. Ku e tabata mira ku ta bin pa motibu di nan pikánan i nan terkedat pa kombertí. Pero awenochi promé ku mi kompartí ku boso, mi ke hasi boso e pregunta aki, Boso sa pa ki ta e motibu ku boso ta aki na mundu? Bo no ta aki pasobra bo ta bunita. Bo no ta aki pasobra bo tin bon tipo. Bo no ta aki na mundu pa motibu, bo ta aki na mundu pa motibu ku Dios tin un propósito ku bo. Dios ke pa bo komprendé awenochi ku e no ta buskando algu pa bo por hasi, pero Dios ta tin un plan pa bo kaba promé ku mundu a wòrdu kreá. Si abo komprondé e mensahe aki awenochi, esaki lo kambia realmente henter bo bida i lo bo sinti bo mes mas mihó pa ku bo mes i lo bo duna alabansa i gratitut na Dios tur dia di bo bida. Mi tópiko di awenochi ta. Kiko ta e propósito di Dios pa nos aki na mundu? I awor nos ban habri na Jeremias unu, versíkulo sinku. E ta kòrtiku. E ta bisa, Ivette ta lesa? Ivette, bo por mira aki nan? Promé ku mi a forma bo den seno di bo mama, ya mi tabata konosé bo manera mi planti man. Promé ku bo a nanse, ya m'a apartá bo pa sirbí mi. Mi mi a nombra bo komo mi portabos serka nashonnan. E versíkulo aki ta bisa nos tres kos masha importante, i awenochi mi ta bai para ketu na kada un di nan. E promé e promé punto ta, e ta bisa, Promé ku mi a forma bo den seno di bo mama, ya mi tabata konosé bo manera mi planti man. E Palabra di Dios ta bisa promé ku el a forma nos den e matris di nos mama, el a konosé nos. Esei ta nifiká ku en realidat nos a keda formá. Nos a wòrdu formá, nos a wòrdu hinká den un skultura, nos ta un obra di arte. Dios tabata formando nos den matris di nos mama. Nos tur sa ku nos a sali for di e matris di nos mama, pero hopi bia nos no ta para ketu tanten ku nos tabata den e matris di nos mama, Dios tabata ta hasiendo un obra di arte. No ta simplemente nos a aparesé den e matris di nos mama, Dios spesífikamente a disidí di krea nos. Kada hende ta un kreashon di Dios. Dios a tuma tempu pa e por a forma nos bida. Dios ta esun ku a forma nos alma, kurpa i spiritu. Pero kiko realmente e tabata formando? E tabata forma un ser físiko i spiritual. E tabata forma nos kurpa, pero mes ora den dje tin su spiritu ku el a supla pa hasi nos un ser humano. Si nos bo wak Génesis dos, versíkulo seis, ke ta bisa, Sinembargo, tabatin awa tabata sali for di tera ku tabata muha henter e lugá. E ora e Señor Dios a forma hende for di tera, El a supla rosé den su nanishi i asina hende a haña bida. Esaki ta nifiká ku tur hende ku a keda formá den bariga di nan mama ya kaba ta ser formá ku e rosea di Dios manera na e parti di e kurpa. Nos no a nase grandi, nos a nase for di un simia chikitu. E simia a tuma nuebe luna den e matris di bo mama pa e por a krese. Durante di nuebe luna, Dios tabata ta hopi kouteloso Den forma nos komo hende. Den Salmo 139, den versíkulo 14 e ta bisa. Mi ta alabá bo pasobra bo a traha mi di un manera asombroso, un milager. Hundu den mi kurason mi sa esei. Bo sa kon mi organismo a forma, kon mi ta ta krese den skondí. Buniti flèktu den barika di tera. Fo'i promé ku mi a nanse, b'a mira mi. E dianan ku bo a pone pa mi den bo buki nan tur tabat'ei, promé ku un di nan a yega. Ku un otro palabra, e persona físiko spiritual aki ta Dios a ponele huntu. El a forma nos ser for di paden, kada múskulo, kada wesu, kada ligamentu, kada pida karni, kada sélulanan, nos selebre, nos kurason, nos nir, nos igra, tur a wòrdu poné kuidadosamente na nan lugá dor di Dios. Dor di ken? Dor di Dios. Tabata ta un obra di arte tremendo. Nos Dios ta e artista di mas grandi di henter mundu. Pero e salmista ta bisa, Mi ta kuidadosamente, generosamente kriá. Bisa bo mes awenochi, Wak un especie bunita aki kreá di un manera kouteloso. Bisa bo mes, Bo ta bo mes bunita? Bo no ta bo mes bunita? Ami si ta mi mes bunita. Anto si bo ta bo mes bunita, ama Dios danki. Ama Dios danki ku el a forma bo kuidadosamente den e matris. Dios tabata ta e Dios ku a bisa, Awe mi ta saka abo for di e simia ei i forma bo. Pero tin hende no ta gusta nan nanishi. Tin hende no ta gusta nan lepnan. Tin hende no ta gusta lokual ku nan lansa kuné. Mi ta hasi boso un pregunta. Michael Jackson. Boso no ta kere si e lo no ta tin éxito òf mas òf mesun kos ku despues ku el a drecha su nanishi, drecha su lepnan, kambia su koló? Mi ta kere ku el a keda ku e kabei krus ku e ta tin, ku el a keda ku e kara rondó ku e ta tin, lo e ta tin e mesun éxito. Pasobra e hòmber ke a lansa ku un don di Dios. Anto ora Dios a kuminsá usa su don, e no ta tin mester di kambia su aparensia pa e tabata tin éxito. Òf no? Hopi biaha nos no ta gusta nos mes. Mi ta kòrda un biaha mi tabata den Mangusá. Kai ta ku mi kastillo. Despues di ku mi almorsá, ora bo a kabi pasa e rèki, tòg mi a rekonosé bo. Mi ne dikon? E di pasobra bo pui a keda tras. Mi di kuné, Kiko bo ke pa mi hasi? Mi tin pui. Mi pa hasi nada, mi por skondé. Pero dje grandi e ta ku ora mi a kai pasa el a keda tras di e rèki. Esei si mi no ta sa. Danki Dios bo a bisa mi. Pero na chikí mi a pasa hopi malu pasobra mi ta chikí. Mi mama ta ta manda mi bai pela. Anto e gai ta ta pela bo limpi. Ora bo yega skol e gai grandi ta sinti bo kabes, Wiip! Pero mi ta ku soportá. Ta esei mi a nanse kuné. Dos siman pasá mi ta den iglesia mama un hende pa mi bis'é un respondi. E di mi ta wetando bo te dilanti sinta ku un pui ta lombra. Mi di kuné danki. Ta esei mi tin. Mi no pasi nada. Kiko mi ke bisa? Yo mi no bisa e palabra. Yo mi bisa asina aki. Hopi mes, mes Venezuela, mes kiko, mes kiko. Ora ku nan ta ku bai partisipá na Miss Universe, nan tabata ta asina aki, pero despues di tres luna, bo ta mira nan sin, sin henter un otro figura. So nan a bai kambia kiko, nan a bai hasi kiko, nan a bai hasi kiko. Pero un kos mi ke bisa bo benochi, Dios a krea bo segun su imagen i semehansia. I pa Dios bo ta bunita, i pa bo mes bo ta bunita, i ami ta bunita ku mi pui. Pasobra si mi kita e pui aki, por ta mi no ta bunita mas. Hende por ta gusta mi ku mi pui. Por ta mi kita mi pui, mi no ta bunita mas. Esei ta nifiká ku bo ta bunita. Anto no ta laga yu hende bisa ku bo ta mahos òf nan no ta gusta bo. Pasobra Dios a krea bo segun su imágen i semehansia. Duna Dios un fuerte aplauso awe nochi. E palabra ta bisa ku Señor konosé bo. M'a mira bo. Esaki ta loke ku Señor a bisa Jeremias. Awenochi mi ke bisa bo ku Dios konosé bo di e mesun manera ku el a konosé Jeremias. Hopi mas promé ku lo bo a nanse, inkluso ku nan a konsebí bo, el a pensa riba bo i a traha plan. Skucha e palabra aki, el a traha plannan pa bo. E palabra konosé ta nifiká eksperensiá. Mi por identifiká bo. Bo no a kuminsá den matris di bo mama, den matris di bo mama, ma den mente di Dios. Ora bo ta sinti bo ku bo kurason no ta na su lugá òf ku bo no ta digno di algu, kòrda ku semper Dios a konsiderá bo hopi balioso. I ku e tabata tin den su mente un propósito, un propósito pa bo. Ora bo sinti bo don, Señor, kiko ta mi propósito? Dios a plania kon El a krea nos. Dios a plania kon E ta krea bo. Dios a plania kon E ta krea ami. No ku nos tabata eksistí den shelu kaba, manera sierto grupo tabata pensa òf nan tabata kere. Pero ora Dios duna nos bida den barika di nos mama, ya kaba nos tabata ta kla den su mente. Kiko ta ta den su mente? Su idea, komo su plan, komo su meta i ku un propósito pa bo kumpli kuné ora bo ta aki riba mundu. E di dos punto, Dios a apartá bo. E ta sigui bisa den Jeremias unu sinku, Promé ku bo a nanse, E ta bisa, e ta, Promé ku bo a nanse, mi a santifiká bo. Kier men el a konosé nos promé ku nos a keda formá. Dios a krea nos, anto na un momentu partikular. Anto den historia aki, bosan bai i studia e historia di Jeremias. Kon Dios tabata kòmbersá ku Jeremias. Señor ta bisa Jeremias, M'a separá bo for di tur otro hende. Anto Jeremias ta puntra, Señor, ta dikon bo ta hasi esei? Señor ta kontest'é, Mi a ordená bo komo profeta pa e nashonnan. Kier men e ta bisando Jeremias, Jeremias, mi a ordená bo, mi a yama bo pa bo bira un profeta. Jeremias no a bira profeta na momento ku e tabata tin binti aña. El a keda apartá pa bira profeta promé ku el a nanse. De echo, el a nanse pasobra Dios ta tin mester di un profeta. Den Efesionan unu, tres te seis. Yvette? Laga nos alabá Dios, ku ta Tata di nos Señor Hesukristu. El a bendishoná nos pa medio di nos union ku Kristu, ku tur benefisio spiritual di e regionnan selestial. Pasobra den Kristu el a skohe nos fo'i promé ku el a krea mundu, pa nos ta santu i sin fayo dilanti di dje, yená ku amor. El a disidí di antemano ku lo e adoptá nos komo su yu pa medio di Hesukristu. Esei tabata kuadra ku loke tabata agrad'é i ku loke e mes ker a hasi. El a hasi pa nos por alab'é. El a hasié pa nos por alab'é pa su grasia glorioso, ku kua el a bendishoná nos pa medio di su Yu stimá. Aki Pablo ta siña nos ku Dios a apartá nos pa un trabou. Ya kaba Dios a mira padilanti ken nos tabata ta i Dios a disidí di skohe nos pa algu spesial pa kumpli kuné. Mi ta kere ta esaki ta pasando ku nos tambe. Dios a mira den siglo binti e tabatin mester di algun libertador pa Kòrsou. Dios a mira ku den siglo 20 e mester di un par di evangelista pa e nashonnan aki. Dios a mira den siglo 20 ku e mester di un par di mamanan i tata spesial pa e por a lanta un generashon nobo. Dios a mira den siglo 20 ku e ta tin mester di un par di maestro i maestra pa eduká e muchanan ku ta lantando. Dios a mira ku e mester di hòmber i muhénan rekto den siglo 20 aki na Kòrsou pa yuda e hóbennan ku ta lantando awor aki. Pasobra ta Dios Kon mi ta formulá? Ta hasi Dios tristu ku hende ku el a krea a bira lomba p'e. Mi mes tabata unu. Pero segun nos ta adorando Dios den spiritu, nos ta mira su tristesa. Nos ta tende papia di dje e nesesidat dje mundu ku el a krea. I nos ta asina enamorá di Tata i ku nos ta kuminsá konsiderá pa nos mes, puntrando, Tata, kiko ta e propósito pa mi aki na mundu? Dios ta mirando i opservando, anto un dia El a mira bo, anto El a yama bo. Nos tur tin nos pasado. Mi tambe tin mi pasado. No un, dos, tres, kuater pasado. Ku mi tabata ta un bon mucha? No. Pero un dia Dios a yama mi. Un dia ku mi tabata mi so den kas di mi mama, bandonando mi kasá ku mi yunan, yorando, bai un konsierto huntu ku un akonto di mi. Tabata un konsierto di Wanda ku Lucia. Anto e kantika ku Lucia tabata kanta, Dònde konosé e kantika? Liber, porfin. Awa baster for di mi wowo. Pasobra mi ke tabata ta liber. Pasobra mi a hasi hopi malu. Mi a hasi malu. Pero Dios a mira mi lágrimanan. Dios a mira mi yora. Te Dios a bisa, Mi yu, stòp di yora. I te awe, fe 97 ku mi a kombertí, mi a keda para pa Dios. Puntrando Dios tur dia, Kiko ta mi propósito ku bo a pone mi aki na mundu? So si bo a yama mi, bo a trese mi serka bo, anto lo bo tin un propósito pa mi. I mi sa ku enemigu no tabata kontentu. So e sa ku Dios a tin un propósito pa mi. El a suta mi, suta mi yunan, bati mi. Pero a keda para firme huntu ku mi yunan, pasobra mi sa i mi sa ku Dios tin un propósito pa mi i un ku mi yunan. Pero apesar ku nos a wòrdu formá den inikidat, apesar ku nos mama a konsebí nos den piká, un dia, un dia, un dia, nos a bisa sí na Señor. Pasobra nos a tende di Su palabra na un radio, anto nos a bisa sí. Un dia nos a tende nan papia di Dios na trabou i nos a bisa sí. Un dia nos a bai un kampaña di evangelisashon i nos a bisa sí. Bisa sí so no ta nifiká ku e ta divulgá su plan ku e tin pa bo. Pero e Palabra ta bisa, ta ora ku bo rekonosé E komo bo Tata i ora bo entregá bo bida na E, i asina for di e volumen di e buki di akuerdo ku ta skibí di e plan di bo bida, lo e kuminsá obra den bo bida aki na mundu. Bisa asina, Señor, son ta sufisiente. Salmo 139, 16 ta bisa, Foi promé ku bo a nanse pa mira mi, e dia ku bo a pone man pone pa mi den bo buki, nan tur tabata tei promé ku nan a yega. Dios ora ke tabata formando, moldando bo den barika di bo mama, e tabata hinkando den bo sorto di disposishon, e tabata duna bo tipo di mente, e tabata ekipá e talento i donnan ku bo por kumpli ku tur kos ku ta skibí den e buki di bo. Ken por bisa awe nochi? Kiko ta skibí den buki di bida di bo? Por ta yu nos yu no sa. Pero ya tur kos ta skibí kaba den e buki di bida. Pero ta bon pa bo buska buska Dios su kara i keda puntra Dios ki ta bo bo propósito den mi bida. Ke men segun bo ta kana riba e mundu aki, promé ku bo topa Dios, bo tabata dispidí bo bida, bo tabata pèrdí, bo no tabata kumpliendo ku e propósito ku realmente bo a ser enkargá kuné. Pero Dios ku ta asina tantu ku el a stima bo, ku el a krea bo pa medio di su spiritu di Dios, bo a tende evangelio, awor bo por a rekonsigá ku un dia bo a bisa, Sí, Señor. Di un dia bo por bisa, Señor, mi ta entregá mi bida na Hesus Kristu. Pero hopi di bo amistatnan ainda ta kanando den mundu. Miembronan di bo famia ainda nan ta pèrdí. Nan ta manera piká. Nan ta manera algu ku ta brota malu den mundu aki. Nan ta simplemente tei pa numa. Pero nos tarea ta di bai i papia di evangelio ku nan, pa un dia nan tambe rekonosé ku Kristu ta Señor. Pero den Jeremias seis, dieseis, diesshete ta bisa, Yvette. Señor a bisa su pueblo, Ora boso ta pará na un krusada, wak bon i puntra kon a bai den pasado, kua ta e bon kaminda. Si boso siguié, boso lo biba trankil. Pero nan a respondé, No, nos no ta hasié. E ora ei m'a pone sintinela serka boso i bisa boso, Paga tinu ora nan bati alarma. Pero boso a bisa, Nos no tin kunes. Nos tin ku diskubrí e kaminda ku Dios ke pa nos kana. Na krusada di bida nos tin ku disidí kada bes di nobo si nos ta bai na man drechi òf nos ta bai na man robes. Nos tin ku disidí pa sigui e kaminda ku Dios tin pa nos. Kua kaminda bo ta sigui awenochi? Abo ku a kombertí, abo ku ta mira ku bo ta den situashonnan difísil, bo ta dilanti un krusada. Mi sa ku ke mi ta papiando awenochi. Bo tin ku tuma desishon den bo bida, si mi ta bai na man robes òf na man drechi. Komo e kaminda ku ta hanchu ta fásil, pero e kaminda ku ta smal ta duru, pero esei ta hiba bo na salbashon. Nos ta bai pa e último, e di tres punto. Dios su propósito den nos bida. Esei ta e tópiko. Te na ora ku bo a deskribí Dios, bo no a deskribí bo propósito. Bo por duna Dios danki ku bo a hañ'é. No ta sufisiente pa bo yama Dios danki so. Awor bo tin ku pasa tempu den su presensia i pidié pa e habri e buki pa asina bo por diskubrí kiko tabata tin skibí den e buki promé ku bo a bini na mundu. No ta ora ku bo yega pa konosé Jesucristo. Ta e momentu ei el a kuminsá traha bo plan. E plan ei ta skibí kaba. E no a skibiendo e plan nobo pasobra bo ta aki. Bo ta akinan pa motibu di su plan. E echo ku bo ta aki ta nifiká ku tin un historia di bo bida skibí kaba i Dios a ordená promé ku e krea bo. Ken lo bo ta? Pero hopi bia ta nos ta desviá bai hasi otro kos, pasobra Dios a krea nos perfekto. Pero ta nos ta bandoná Dios, ta nos ta bai hasi otro kos. Kiko Adam ku Eva hasi? Peka. Nan a kita for di Dios. Pero ora bo diskubrí e plan di Dios pa bo bida, bo no tin nodi di warda riba hende pa nan ordená bo. Dios a apartá bo kaba, bo ta santifiká kaba, bo ta ordená kaba, bo ta yamá kaba. Hamas lo bo ta kontentu te ora ku bo ta kumpliendo ku e propósito i e boluntat pa kual bo ta kreá. Ke meta maravioso! Ora ku hende por rekonosé dikon nan ta kreá. Ta hopi bon si nos por mira bo donnan i bo talentonan, e plan ku Dios tin pa bo. Kiko ta e plan di Dios pa bo bida? Pa kuminsá eksperensiá Dios su plannan. Kiko. Kiko ta e plan di Dios pa bo bida i pa mi bida, pa nos bida? E lo revel'é na na bo pa medio di su spiritu. Anto si bo no ta sigur, lo bo papia ku otronan ku e ku a deskribí e boluntat di Dios i den nan bida i nan lo yuda konfirmá e plan di Dios pa bo bida i hamas enbolbí bo mes den algu ku Dios no a yama bo p'e. Klaro, pa bo yega ei, bo tin ku ta dispuesto na sirbi, na hasi tur kos ku Dios pidi bo. Dios ta usa nos asta ora nos hasi algu bon ku e no a manda nos. Pero pa nos alkansá su boluntat perfekto, nos tin ku yega tambe na loke e tin pa nos. Kiko ta Dios su propósito pa bo na mundu? Kon mi ta haña sa ku mi tin boluntat di Dios? Ta un persona ku a bisa mi den siman ei, No enbolbí bo mes den kos ku bo no tin aprobashon di shelu. Mi di kuné, Bo tin rason. So mi a yega hasié. Pero Dios lo duna bo un sintimentu di paden di satisfakshon i lo bo mira ku e don i bo abilidat nan ta kuadra ku bo yamada. I tambe lo bo mira ku lo bo tin éksito tras di éksito. Algun di e kosnan ku nos ta hasiendo awor aki ta realmente ta preparashon pa e trabou mes. Bo por soda mes pa lokual ku bo ta hasiendo awor aki, pero ora ku bo haña e boluntat di Dios pa bo bida, bo ta usa hopi mas ménos energia I bo ta logra muchu mas den lokual ku bo ta hasiendo. Finalisando, e konklushon. Jeremias unu sinku ta mustra bon kla ku Dios tin un propósito den nos bida. Den Jeremias el a bisa, Mi ta hasi bo portavos serka nashonnan. Pero el a designá algun pa e tipo di trabounan spesífiko. Ora nos lesa Testament Bieu, Moses a haña enkargo pa saka su pueblo for di Egipto pa hiba e Tera Primití. Josue, su propósito pa kaba di hiba e pueblo di Dios pa e Tera Primití. David, apesar di su fayo ku Batsheba, tabata ta e hòmber stimá di Dios, e hòmber ku a goberná e pueblo di Dios. Samson, un hòmber ku tabata tin debilidat, no ta por a mira saya ku wowo, pero Dios a us'é pa destruí e filisteonan, pasobra Dios tabata ke a kaba ku e filisteonan. Ora nos lesa den Tèstamènt Nobo, Juan Bautista mester a bai prepará kaminda pa Hesus pa el a bini. Nos lesa di Pablo, un hòmber ku tabata persiguí tur e kreyentenan. Pero un dia Señor a bash'é for di su koi kareda, i Pablo ta e hòmber ku a skibi mas tantu buki den Tèstamènt Nobo. Ta esun mes ku nos tabata warda, esun ungí ku a bin ku e propósito mes pa bini pa muri na krus pa ami i abo, ta Kristu Hesus. Pero nan tur a risibí e yamada pa realisá un trabou spesial pa Dios. Kual sea e trabou ku bo a hasi, bo mester hasié pa e gloria di Dios. Si Dios duna bo un tarea spesífiko, apsept'é ku goso i hasié mas mihó ku bo por. Si Dios no duna bo un asignashon spesífiko, pèrkurá pa kumpli ku e mishon komun pa tur kreyentenan, stima, obedesé i sirbi Dios te ora ku ku su guia ser definí. Finalisando, dia mi a kombertí, mi haña e palabra aki, ku ta ta Isaías seis un. Anto Hesus a usa e teksto aki, e troso aki den Lukas kuater. Spiritu di Señor, Dios, ta sosegá riba mi, pasobra el a ungí mi i duna mi enkargo pa hiba e bon notisia pa e pobernan i animá e hendenan desanimá. Pa anunsiá libertat na e prizoneronan i nan hendenan será den lugá skur. ku nan no por sali. El a ungí mi. Ántes tabata ungí rei i saserdotenan. Ungí ku spiritu santu kier men separá i skohí pa e tarea spesial. Salmo 139 ta mustra nos ku nos ta bunita kriá dor di Dios i ku tur loke nos ta komo hende, kurpa, alma, spiritu, huntu ta e imágen di Dios ku ta mustra Dios su gloria. Laga nos lanta para un ratu. Mi ta bai lesa e teksto mes awenochi pa mi finalisá E mensahe aki, Isaías seis un dos ta bisa, Anunsiá yegada dje aña ku Señor ta bai mustra e pueblo su bondat. Esei ta nifiká un era nobo di bendishon. I mi ta deklará un era nobo di bendishon riba mi bida, riba mi yunan, riba mi ñetunan, riba mi famia i den mi kas. I awe nochi, si bo ke risibí e bendishon, halsa bo man, pasobra un era nobo ta bin den bo kas, un era nobo ta bin na bo trabou, un era nobo ta bin den Iglesia Bida Nobo, pasobra Dios Lo manda awaseru di bendishon riba nos kada un su bida. Dios bendishoná boso i duna Señor un fuerte aplauso i keda ku e bendishon di Dios awe nochi. Dios bendishoná boso. Awe nos ta pasa pa nos ofrenda. Mi no ta mira e makutunan. Bo ta ntei? Lechi ta orashon pa e ofrenda. Mi no tin mic. Um, Yvette. Of Yvette, pas orashon pa e ofrenda mes tambe ori? Ja, Tata Santu, nos ta gradisí bo, nos ta m'a bo danki pa bo bondatnan demostrá na nos, Señor. Danki pa e privilegio ku nos tin pa duna na bo, o Tata, pasobra abo ta bendishoná nos na un manera spesial. Danki, o Señor, ku pa esnan tambe ku no tin awe pa duna, o Tata, abo multipliká pa nan. Abo bendishoná nan na un manera spesial, Señor, pasobra abo konosé kada kurason. Bendishoná tur esnan ku ta bai duna awe, o Señor, na manera spesial, i ku bo nòmber sea sai glorifiká den e dunamentu akí, den e presioso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Pastor Malandi, bo tin un anunsio spesial di pasa? Sí. Sí, bon nochi, bon nochi. Um, promé ku mi bai p'e anunsio, mi ker a yama ruman Freddy dilanti, pasobra awe nos tin nos ruman Rignald ku a hasi ai, i nos ker a pidi, si nos por lanta para, anto laga nos pidi resa, pidi Señor pa un bendishon speshal pa nos ruman Rignald. Aleluya! Danki mi bon Dios, danki Tata Santu ku nos por alabá bo i glorifiká bo. Rumannan laga nos stress nos man riba nos ruman aki. Oh ki tremendo ta ora nos ta dilanti bo trono di grasia ku nos por alabá bo i glorifiká bo den tur sirkunstansia. Ta p'esei nes momentonan aki mi bon Dios, nos ta trese nos ruman Rignald dilanti bo trono. Un aña mas ku bo a dun'é di bida, mi bon Dios. Abo ku tin e propósito pa su bida, mi bon Dios. Abo ta esun ku a form'é den barika di su mama. Abo ku tin semper na su lado, mi bon Dios, ku ta karg'é den bo mannan fuerte. I awor aki ku ta kumpli un aña mas di bida ku abo ta dun'el, mi bon Dios. Nos ke gradisí bo, mi bon Dios, pa kada kos ku bo hasi den su bida, pa kada kos ku bo hasi pa su famia, mi bon Dios, pa kada kos ku e mes no por a pensa, abo a hasi p'el. Ta p'esei nos momentonan aki, Tata Santu, komo siervo di Dios ku nos ta trese dilanti bo trono di grasia, nos ke bindishon'é riba un dia asina. Nos ke bindishon'é ku pas, trankilidat, goso i mas aun sabiduria i ku e por prediká bo palabra manera mester ta. Danki Tata Santu ku nes momentunan aki ku nos ta pone man riba dje mi bon Dios. Abo ta bendishon'el mi bon Dios. Abo ta sigui bendishon'el den kada paso ku e ta tuma. Abo ta sigui bendishon'el i dun'é bida, bida i mas bida i abundansia mi bon Dios. Rignal sea bendishoná den e presioso nomber di Cristo Jesus. Amen i amen. Un aplauso p'e. Sí, awor aki si nos bai pa e anuncio. E anuncio ta masha fácil. Um, e siman aki tambe ta posibel pa por bai, um, esunnan ku ta ke kumpra webu, tin e posibilidat pa hasiel. Solamente e kantidatnan ta mas limitá ku otro simannan. Um, segun mi ta diesinku ka so tin. Dus e petishon ta pa si bo ta kustumber di bai ku sinku ka, tene konsiderashon ku e otronan bai ku un ka so. Un ka di webu. Esei ta e kos masha fásil. Amèn. Tur hende ta kontentu? Amèn. No bai ku piká, bai ku un kaso. E galiña nan stòp di pone. Nan ta ta pone hopi o nan ta pone. Aso ku papia palabra di bendishon tambe riba e galiñanan pa nan por multipliká. Nos ta bay tin djamarsa awor orashon mitar di ocho atrobe pa nuebe or. Ta spera tur hende bini pa e anochi di orashon. Laga nos por lanta para pa nos por sera e servisio. No, warda. Nos ta bay tin un Song Festival dia tres di november. Song Festival pa hobennan. Ruman Rinalmo tin karchi pa bende. Pa pasa pa kumpra karchi pa sostené e hobennan. Si bo mes ta bin, kumpra karchi duna e hobennan otro pa bini pa nan tambe por tende dje palabra dor di e kanto ku nan tambe por kombertí ku nos por sali for di lokualnan ku nos ta. So hopi hoben ta kayendo den kosnan negativo i ta yega momento pa nos komo hende grandi yuda e hobennan aki. Nos ku a kombertí, nos no sinti nos manera kómodo, pero no, no sinti bo kómodo, pasobra tin un nesesidat efó pa nos bai i proklamá e palabra na e hóbennan. Pasobra tin hopi hobentut efónan ku ta den nesesidat, tin hopi hobentut efónan ku mester di nos. Ami ta duna un testimonio promé ku mi kaba, e frou ta kla pa balia, no? Ta tin un hóben, òf mucha hòmber, ku tabata da den droga. Anto, di mi a kuminsá traha e edifisio, e gai ki a bin rondó di mi, e gai ki ta ta wak mi edifisio, mi a traha mi edifisio sin a pone niun kurá. So e gai ki ta ta wak mi edifisio ku niun hende no por a mishi ku nada. Pero e gai ki ta papia kuné a pone komementu pa nan. Dia ku mi a hasi apertura, Ta tin ministernan tur e nainan, e gai ka kana bini, nan ta kumi kuri kuné. Di ku nan apenas la bida nos kuri ku e gai ei. So dia ku mi ta traha e edifisio aki, niun hende no tabata wak e lugá, e tabata wak e lugá pa mi. No kuri kuné, ma pone sinta un banda, no den tur hendenan, pero tur hende por a mir'é, el a kome, el a bebe meskos ku tur otro hende. Despues mi no por a mir'é, ma topa su yu, enton su yu di kome sí, nan a hink'é den un kas, anto el a ke bira tiki na òrdu, bistié un paña mand'é Hulanda ku droga, anto nan a kue ku droga. E kue a duel mi masha tantu, mesun mi tabata ta gui'é hopi. Ta punta yu kada be p'e e bunita di mi of e bunita tabata ta ku den siman ei el a yega na mi kantor mi di ey hombo di mi kontento mira bo e di ku mi a kòrda riba bo mi a bin Kòrsou mi a bin kasa mi a bin trese un karchi di kasamentu pa bo. Anto mi ke pa bo bini. Anto e kachi kasamentu ta awe dia ku mi ta hasi aña. Mi a pone, mi a para tur aktividatnan ku mi mester hasi, tur selebrashon. Mi kila pone algu pa nos tambe kinan. Bai dese otro siman bo san bin, so tin algu otro siman pa boso. Mas para tur kos, pasobra esei tabata un bendishon pa mi. Pasobra mi ta bira ku hopi biaha bo ta bisa hende ta malagradesí, pero no ta tur hende ta mes malagradesí. So e hòmber aki a kòrda kuantu kos el a pasa den ku mi a yud'é. Pero Dios ta bon. Esei ta un di bendishonnan pa mi riba e dia ku ami hasi aña, pa mi por kumpli ku e kasamentu dje gai aki. P'esei mi no por keda pa ta pasando mi ta bai mesora, pasobra mi tin ku kumpli ku e kasamentu. Mi ta bai e matrimonio di e persona ei. Anto mi ta duna Dios danki pa esei pasobra Dios ta bon. Ora bo planta un simia, Dios ta sòru muha e tera i e tera lo keda bona. Anto un dia lo bo mira e fruta ku ora ku bo a planta e simia. Anto un hòmber por ai, Jan, ta un hòmber ku tabata ta, e ta bisa klaramente den prizon. Pero kada dia ku mi yega serka e hòmber aki ku mi trùk ta dañá, E ta drecha e truck, bisa mi bai, no saca sen. Tei. Te hombre aki. Esei ta Dios. Un hombre cu tabata ta prison, pastor Sandra ta testigo. Nos a pone un comemento pa e prisioneronan cu nan famia. E hombre ta tin hopi dolor, e ta tin soporta e dolor den prison. Pasobra dolor, culpa ta dolor. Nos di kuné, den nomber di Hesus, e doloi ta bai. Bo no tin ku operá. A toma para ei. So Dios ta bon. Esei Dios ta e propósito di mi. Bai proklamá su palabra na e prisoneronan, esunnan ku ta den skuridat. I p'esei mi ta bisa Biblia, hasi orashon pa mi, pasobra no ta fásil. Pasobra mi e bida, pasobra ora bo ta haña ataka, atake, Dios no ta ataká bo mes, e ta ataká bo yunan, bo ñetunan, pasobra ta nan e ta buska pa kibra. Pasobra ora ke haña bo yunan, e ta kibra bo forsa. Pero den nòmber di Hesus, e bendishon ku mi a deklará riba mi bida i mi yunan ku mi ñetunan, no tin nada, niun poder di spiritual negativo por penetrá den lokual ku Dios tin pa mi. Mi ta deklar'é awe nochi, riba mi kumpleaño. Mi ta deklar'é pasobra Dios ta Dios. Señor ta Señor. Laga nos lanta para pa nos ser. Santo ku balia un kantika? Ah, ok, ma ke ba tin balia pasobra mas di aña santo balia. Nos alsa nos man. Tata Santo, Señor Dios, nos ta manda bo danki, Señor Dios, pa bo presencia awe nochi. Bo tabata tei, Señor, nos a sinti bo presencia meimei di nos. E manera bo a bisa, Señor, den Jeremias 6, 1, 2, ku un era nobo, un aña nobo di bendishon. Bo a derama bo bendishon riba kada un di nos, esun tambe ku ta wak riba e live stream. Pasobra abo ta Dios. Nos no lo bai stima bo pasobra bo ta bendishoná nos. Nos no ta bai stima bo pasobra bo a bendishoná nos ku outo, ku kas, ku loke sea. Pero nos ta stima bo i nos ta alabá bo pasobra bo ta Dios. I nos ta gradisido na abo, Señor. I awor ku nos ta bai kas, lo bo ta huntu ku nos. I lo bo keda huntu ku nos, Señor Dios, restu di nos bida. Pasobra bo a primiti nos ku lo bo ta huntu ku nos te na fin di mundu. I Señor, nos ta para p'e palabra ei, pasobra abo ta Dios. I duna Dios un fuerte aplauso pa menos bai kasa.